Kuble ya pi. Kani tok ke YouTube channel nga tok Arki. Ne kesngi wan ra au chapi ya ka point 3 chapang Bitcoin. Te chisundon sedango ya kani ka point 3. U Bitcoin. Wa em ka bor ya da ya nga ya pi na ka jingle klop ka sarkar yung i. Kamtam na ka banking system. Ka wada penman merau ya nga ya pi. Lang ba ka fractional reserve banking yung ki. Kiwa yele penmi ya kapisa klem ke ki wa kanong rim. Lada kemo pi ya usnem ar hajar pra. Wada emi ya ka Great Recession. Kawa penche yang bru ya i. Wa ka jingchanya ak sorkar wa ki bang. Ye go penman yang ngaya pi ki bikari. Te kamwa ong ka kentin. Haman la ki jing wai ga le ka lat penbha. Kamte house nem ar hajar pra da penmi ya ka Bitcoin Whitepaper. Lang bao Satoshi Nakamoto da thau gi ya o Bitcoin. Wayi UM du ar puvi million hi. Te lang ba kani ka jingduna yang o. Da bun le wak hen ka muksier ya o. Da kawa penem kam ya ka blockchain technology. Ustor ne record bha ya ka ledger. Kawa chisen da thau wom ye deu pundo. Uyada open bha ya kani da emi ya ki miner. Ki wakut maya i ki Bitcoin miners. Ki waman kinong pen sakhiet ya man ki transaction ya ki pten ha ka blockchain. Lang ba ko proof of work mechanism. Wat uyok reward gile da o Bitcoin he. Sakat no he ki central bank wabun da sedang gi ya ka central bank digital currency CBDC ni bha da tinggi ya duk ki control i. Bat le lang ba ki kubor penting wa ya Bitcoin da pen kam do ki bruwasi wa ki wadai drop he. Ta kawi he ka jingkeli ubo hini. Te chuaw mi Bitcoin te to kapisa wa pen kam hi ile ki le pen kam ki. Kemo ki wa habor kwa ge ya i uche utip ini wa tinggi ya duk gi chong chuki. Kawa kam hi to utip i yaman i kam ki meraw wa ro chijing im. Kamas dang ke internet hagis nem ar hajar bun ki wa beny wa kho ni daw myu jngai. Te hini le hagi crypto sakat no he waro ka perthai ka wi upen kam yaki da khut le yaki digital cryptocurrency ni daw wa exist gi ha digital he. Badapen kam da cryptography security upen man yaki wada secure bhahi. Kuble chibun. Teles nyo bang pi ya kini ki kam ki yonga. Tes nyo bha like, share wa subscribe ya kini ka channel. Ya share lang le wa perlok projor ki yong pi. Ya uman go kam ka jingerap ya nga wachnai kini ki content. Kuble chibun blau lang pi.